Kendo wangala dai gale ba. Umete goro mama tachieti chiropi. Bono ngasingo soka. Konyora nako ire brani ngi yuma ido wate yang usinga ningi. Ngete na te tingo chanda tika tupuna ko soka iga na inchenta. Bono nkaganya mpaka ngaros. Kingo kanyanganyora ikire saa 2 chabo tuko bono. Akiye saa 2. Mama tasugete igoropi. No atina kuwandebe. Ngete na te tingo andare chiro. Lakini bono tachieti kwenda bono nginare ngoko nango chogotama. Wale koronya abiri saa 12. Onte inga ya sinyiri. Bono na kainare ngo chigokonyora. Nago te dio singoma. Bono nche ndane ngo chogosoka. Rene nchitia ko ngomani ya. To gongarera yole ndalinga kusenga ningi lakini baba bwaro. Tali buyana nuru chenga aki. Mangana ayuga bu tali buya. Ego nto to gokora. Kero tu abikire gento ga tikatoikirani. Lakini mente chiza jine injabo ibori bana ngete no bamete. Bonsi. Bono ngete mbali aba be abatindi mono. Bono ikina kingote inana kinche tingo nyaro gwikirani na bamo. Kige mokora sama no dane ma. Ye? Kige mokora. Wade anu maite. Igane no yo ntoro kora. Arali. Inki mokora ga iga se malondane o mo ngi mangana kya mugwate ga. Eto ikaranste tu na chago tumokansa iga. Mumaite na matabori anti de kutaka bantu bai karansa ga iga matabori na mungu jigo jana nyala matabori na sari gete ga. Sawa rinde to igure nto ikaransa ka be. Jina maite usana ya go kwanza. Nkwa maite nga kiwa yo kore tu asibu sai gutama yidi kwa ikaransa oro. Osande yeta ga kaibir na ande to gende gan kuabo. Kuabo. Igo nga kieren sai. Jina maite muga. Atigire bono nto ikaransa. Moka kuruga timpase kuba ngesa bose mede. Moka kuruga. Karati goro renda sinini. Mungu anare na ga nyite ga ki. Tiga mu nyite kana ni be. Omuga nyite nga. Iga no mugo mo kuna kukwandira kai. Ya tali njona na mo te weekend ni linga alenge go cha kurumande. Kere kina no mai tena dina konya na na tali yo uri kwa tisi miane sai. Nje ya. No rodio. Tali njana. Orori. Orori to mo mai tinga. Torori. Orori tali njana lengi. Orori na gatena yori. Ye? Omomro. Kamiliore boli. Tie ya ombiere kabisa. Biere. O kaba biya. Omom eke bagol. Ye? Jeno yonga gaiga. Yonga ngai. Ngwanya kondora. Aje. Ke. Kijana. Yani oma ito buyanjende. Njikironda bwati ya magoso. Tindi konya kobanga mbwate tamu. Yo to igotama. Na kindara atamera. Esa alikuwa na tubwati magoso. Magoso timbwati. Tubwati magoso so ikarasa kwane. Na maitengu ago na koere. Kwangereza ngaki. Kijana, uromo kora bono. Ya soro mugaka. Ndonda gote yo nyana agosire. Sore. Na bokonya be. Okay. Na bongo kuabera lakini naende kabira ngoja kubanyora gaiga. Mutaona maneno. Ndogocha. Mogoja bi. Ndogocha. Tinta geti kora bantu gaiga samarundane isi gasiane ngokora na no mugoja mwaja muna go ikaransa mwana go. Tinta geti bintu binga mune kabisa naona mangana masini. Nande maite no abantu banyote yanga no muibi ndali muibi. Mumaite na haje de kuna aye moko obwanje de go ikaransa na mamu mino sa no maite na mumuro go ikaransa na ngina tali mutali go choba bongo bwa mbulu cha bwa wi. Abantu bako ngono gete bintu nanda bangira konte bere bia kabiri. Pakana iwete na gwa yetu kaiba ne ngoko nire ngoko kuibete. No iwete. No iwete. Esukuru bagacha bakansaliri ngaselihu. Na chiri isiko ega no ito ndo bangira kote ya. Kati skuru na iguna oko kenda kuanywe sigara, kunyore amarua, kunyore nyasore, na kigwansera rwe skuru. Ugasoa kuiba. Skuru muntu nsaliriti nango tebiti, ne roje to rago te anga. Mushonere na nyore tuli mwana isiekirite maragoba. Ndikwa ngokoro. Narengo. Ngaseli guru skuru. Njitalinga inantikete skuru. Skuru nege ntonga njeti. Ngase tebiti ante beti na eno ne kibage kibi. Tebiti na bacha gete igobon. Na bacha gete yo? Akaende skuru. Bona ande sidalia bani bakumoboli. Omwana linde ngakikwa morete skuru. Yerese ngayeside. Ngayaya mwana uno momo maiti ekeneke bago. Mwana nogego chagie siekerera. Akyo gwesiekerera mu musikali. Obe embro no musikali. Ante beti ani bunduki wataete kuibojo kwa bwali. Aralia. Narengo piani endora akora no ko ngamini. Gioka igo. Narenge mwainji. Okay. Dia iwa na ambile corona na te vitinere.
Yalibo tanga kabwata mangana nayo. Nande bono maete ububali ibobwata amang'ana na tata bona agotwambukiri twensi nga bono mbaetaine no muibori intu twensi intuthakire noe no kumukwanira Igaete bitia nkugamba muri nere imokwani akira onera kubwatia mang'ana ya baibuli baka bono none liagoche skuru omaete njitari ng'ano omonto omaete ng'a gosenga rero muibori ngo chare guntarire goseki omonto ochete galioka paka ai momura Ekera tebetia bali munga kia bali ba abali bantebe tinje aibona asi ikire iko kwa igwete riri kwa itwe warning bono gento ngiyo kinandu tigareti imukia isanduki yago ng'ora iga genda guchiga ali orono na soko bera abali mumba nkura kwana mang'ana yo bone sida se yaringi mwalimu wa monene tayo skuru nzicho matakwanira igo bamaete na ni kibage kibi mwaga na wanda gwacha kai abali mungu ikaransa bali nge bakwanire ng'ani yu bono bamaete na ni kibage kibi nago teino mwalimu monene utarengo deputy nga yachire timai tinje lakini mwalimu olengo no yogo tusomie hesabu yoka nero chite goteba wae mang'ana ago no mwalimu monene na nyamaite tuli kugamba kinde soka okay esali banyamanyete umwalimu monene na nyamanyete esauli nayo uri gento ketekere kibage kibi ubwanje tamang'ana yo boibi abana bando kwenda kwa inside mwakora ji strike wona kie kogera na no serigwa tubwati muntu gukwegerera ayonse no bolimo talingana boigo gento kere mbanta giti igomba takutakiretia maya igo nje nari ndateberere ling'ana linene talinga gusekende okay ekiagera ng'aki omonto ayo gotwara chisida boire kwani tuli kwenda gwasisini gugwachinji ogosisini kwa ora chenji bono akiutige kugamba na mamu mino wagamba na abagaka nabo baragutwira amate egera ogororoke lakini ayo kuna kugamba na mamu mino gusirore bosa mbiyaro gwandebiri lakini renda ono maende njito tagamba kende kebe ngiye kogera mugona kugamba na mamu mino mangana kyo konya mubwate nere mutai kugamba na tatu minere yo maende ngoro tata kera tukugamba nere tata tari gotakobe iga akego koire gasi abara goteiye mesi yu ibanguse abu maende era betese okay wano umwe o tatu mino tai gokobeka biarende ago kworo kyo bachenu akworo kiegasi egera umanye ng'aki egasi yoko boko nero wona mwana gwikaransa na nyoko muna gwita story ngasi wona nyokera mungu na gwita story bosata iko kweresa na ng'aki uji komenya buga kwa uji choka togoita ngirigina ile ngorante yali mbu mwanu mbya yani mang'ana yali iga na tigana una iguna kwa egwataka kunyoma na inde nkaiguna ubwanjete kuna koreta leta na goseria wano manyete entageteya anyi mwana uri okuigwera entagitwa chore tumusibati ngoigwera ando mugaka ekero kwaretiro musibati njengambe na tatu mino kero nagambe na tatu mino achabe nangu kworokereria ari chae naho nisimo gocha monyore mugu na kuirwanirira egere obu mwana urumuya utige naho nirita riri okuruku ugatwani abu gotoga kwangonyiro mugaka ekero okuruku ugatwani umanye tu ugatwani rita riri konkubwatikana na igobono gwasinyire pakekenyoro ndia enda tondo gitego tatu mino korogeto gatuani ngikia gira taka kuruku gatuani mate bono lioro mo ketuli kumanya ayo kanyoro kurangiri aobe aria korogeto gatuani iria taribe eria korogeto gatuani iria taribe tatu gatuani umuntu uri mburu ubwanje tamangana yo kuiba ubwanje tamango kariga tai komugana gento kyo muntu njetindigo bono ntageteya aye esali ndo china kuna kugambuli na ende no ngotegerera orake aro mugaka kwa beire nkona kontegerera uri bono ntagete ochonyore umusibati orete kubwathika na igure ukoreturi waseria waseria no miaka ndo china kuna gukuyombere yo mugake omokenje tata na arete tembwate miaka 15 kati jena arete tembwate miaka 15 ujendo jena tata tulio manene kumbwa lakini riri mwabwate chiombe chinyinge wana watu wabwate chiombe nibo umanyete ntwaringe gwanje umyake iyo nyome ekwaringe karenga ki itu ya ekero twanko nyomera ugwike miaka 30 kwa mako nyoma ngwenge mamba tata
bono nkarnyora na inchuma itenkoretwo musibati kana aretirwo musibati tomenye egere nso ekwirubiri mapema obu musacha limo dioka turu ke nde turu bono ndakire nacha agamba naye aya bono ose gocha aya bono gwikango seseni ndo nanyorire kireki yasuri amang'ana nkuru aramaya naenda amang'ana yobasemi ali atakire onye yotagete komanyana amang'ana nkobaramaya ayuti kora gotegera amang'ana nyoko waiche gocha asinde twagamba musacha ogotegera amang'ana uri wese ogotegera amang'ana ng'ina oitai gocha bakamiri sida neli ndali gokonyora ibi neli tindi gokonyora maide jinsanjire ngutuka na inche bono sinka ingochiga haki action ndeyo mugaga wana kuringana inchekero na kurigereire imiaka yao yareng'anire utakirwo nyora abantu ekero kwanyorira abantu egero so egokora ibintu biao chinguru chitaragokera amaseseni achakera ekurwa gubone ekero gwakorire nimaite na ng'aki naende ngocha kugoteria mang'ana moro nyarukangu agwate gosomera Buganda ng'aki achitika bono kuru mwana uri Buganda era nasoma nakura na hindi ntu aba tukagoka tugatenga kabisa igasi ari ngosomera yo nyagitari mwachite bako tuachite tukagenda nana manya wana nana guchibuganda umwana kerasa amasoma arama yari konyora nkogotebia numaithe na masomo ari akagera ngaika Buganda nkarigereria Buganda mune ekororekana buoge mesete se ine biso bitakire bise itone nyaruko yo gunari bantu ine bono tata nakinandu kare kumboliga ng'aki okumbolia nanare bantu omwana bunkanere boli ng'aki kwambolie eliswa lirire kali ng'aino nali arenge ibe nili omaete no ni style twagambire nona nurigereria abairi mbali bakugamba ibintu ibiya mono byaime ono ntete kokonya iga konyomu mwana bwekenyoro teribye use kogenda muno wono guchibumba ba okonyora musibati urumia korukarike usimu na kiarenge use kuyo umwana bwegesaku kirimo tai kunyomerana na mujikonyora abantu bana balie bako ba machara abande babebire abande baba emetura abande baba baibi bona buta gitugikoba yo nari munuru umuntu urumiye iga ririko likiritire tegaiga kwaitere moina kwagire moino gaiga ng'akitoko bikinyureke haya bali ntwana kunyomerana tata mwaburia mang'ana mwachire gukuna chira mang'ana roti abuno ikasolera bono eso sari nane gwaituka rukwirita riri kongu ona kia kogerore ne eparagaka wangi gure tata wanja kiro mugaga lakini nabwate mang'ana mabi indo ndagotei onye yari gusinyanga onya kare bantu abaya gonde ing'uri achita akaba abantu gusuri ono mwana oria ekero muna ritu akore taria yasaye nana yetaka musenia naenda akagenda guchibuganda aria nuhabwata bono mo abantu baye bono nyeria inkwo bwate kerengera likende umwana inajitaka nyora abantu bona abu maite na ubali utakiru kwa maita asukine te abantu bali mukine te nakuo naende tata ite kogotebiga rero mbanya no musibati ekero okoreta karachunguso ogenda chinderi chiao kwa manyang'aki musibati oyo no ororeirwa no ororogi onyirwa rengo ororogi nani na mujikonyora abana nderi erinjana gusira onye baringa abana bali banjeta o chinderi chiri chiabo chuko na gusukina one chimbebe chiana gusira tata ni chenko gotebia onye chiaringa mang'ana yuko na guita naona abaiburi chiri go chiasira chirie chiroro paka nyasache ikona amanyinga ime igono ichirie chira amanyinga ime woni gento kiroro waraburi bia naona sekero kunyoma kwaragenda naone kero se bitumeme kwarake riri bako na gokori gasi kwarari omuise kunda muya nachi gonkonya kwarana naru muntu bie chinguru uragokonye numaite naendelea muna rera yasire abokonya tatu muntu ore chinguru musibati ubata chinguru kibago na geicha numaite na akogokonya aro remete umanyete na nimbwate heri nyumba lakini bone ndeli yabo oramoreta lindo muiro mubatise njana gushira abacho korulinde mbaiyo igoteli koru elinjana koera ya nakiye kogera indukare onye ororiru aringo aso ororiru oborogi na indo ogusiganirwa omorogi egere inde enderie yachi kubwienera yachi koba
naende onyorori rwane ngomang'ana yoboibi naro nabo nantu anga gokora igo igo bono abuna kimngairete mwachakirete dawa ya moto ni moto nabere igo dawa ya moto ni moto ni moto wa eng'ane ing'are yaruete nakibagotera nabakoro bare gotoroseria mang'ana akai wona kingogoteina yakwa raiche nagotebi mang'ana kwamanya amang'ana amakoro muna abanto twamenyete nabae bono kuru rero kinde iga ng'a nasokire na ng'ombe ikoriari nabo ngonyereta ikori riao nakonyorera ntwanya kugamba ase ngotokoro buya mwa ngotokandije tindikora kogenda bona abanto maipe bagungagira obe nabo omonto arayingo kurangeria akage nobwate nyarukinde baratenera ngari kurangeria bono nagoteina omwana orinche twakorete bono ningorangeria omonto nabagoteana naende bono ayekera ogocha kwandangeria ayocha kwabori ng'aki ayetigere etigere noira nomwetigere nomwetigere gwatebigu ng'aki etigere nache nasoka nathana etigere nereye nkwanere esimba basi bono gabwe omogaka ng'ana obwate mbuyare tigae ndiro chirogoroga ige ng'ombe ng'ende nyementa amache nande nabo ngokonyora rinde sawa bono nokobaga nche nonde matobori agae tegasi omogaka